Hpakan ginra kaw n-gun majun ai mung shawa ni hpe shazim na matu, Myen hpyen gumshem dap ni hte ginra barik ni zuphpawng galaw nga ai nga nna, Hpakan ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ndai laman gaw n-gun majun ai mung shawa ni hpe rim ai lam, je bat jahkrit shama ai lam ni n nga ai rai tim, mung masha ni gaw Myen hpyen gumshem hpe n ra sharawng ninghkap n-gun majun ai lam, shani shagu naw galaw nga ding yang rai nna, ya na zawn zuphpawng galaw ai lam gaw, n-gun majun ai mung masha ni hpe bai rim ahkyak la ai lam, lama ma gaw rai na shadu ai nga nna, mung masha langai tsun maram da ai re. Hpakan ginra kata lai wa sai August 20 ya shani kaw nna, phone line, internet line dawm kau ya ai gaw shata mali hkawt rai wa sai rai tim, lai wa sai shata laman Hpakan ginra nkau ni hta, Myen hpyen gumshem dap hte sut hpaga gindun ai MPT company na phone line, internet line ni hpe ginra nkau ni hta hpaw ya ai lam nga ai re. Hpakan ginra kata mung masha ni Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun majun ai lam ding yang galaw nga ai majaw, phone line, internet line ni hpe num daw kalang bai dawm kau ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai.